Já, þá skulum við halda áfram með benda umfjöldunum okkar. Við sáum áðan dæmi hvernig við getum nota new til þess að útluta nýju minnisvæði, búa til eins konar nafnlausar breytur sem að við getum síðan látið bendabreytur benda á. Nú, ef að við notum new með klasatögum, ekki með sko, þessum grunntögum eins og integer, doppul og char og bool, þá er kallað á smiði sem að tilheyra þessum klösum um leið og minnisvæði er útlutað. Þannig að ef að myType er klasatag og við skilgreinum bendi á þennan hátt, myType er saman sem stjarna myPointer. Takk eftir það sem við gerðum áðum var að til dæmis að segja hér int stjarna p1. Þetta er sami rítáttur, myType stjarna myPointer. Það búi okkur til bendi á breytu af tæginu myType. Og myType gæti sinast verið klasi. Og ef við segjum síðan myPointer er saman sem new myType, eins og við gerðum áðum muniði, p1 saman sem new int, þá er munurinn hérna sá að við notum klasa í staðin fyrir grunntag, þá er kallað sjálfkrafa á sjálfgefna smiðin. Og ef við gerum svona, myPointer er saman sem new myType og síðan einhverja parametrar, þá er kallað á annan smið sem að tekur við doppeltölu og integratölu. Þannig að það sem að þarf að hafa í huga hér er að það er hægt að búa til benda sem að benda á klasatög eða hluti raunverulega, en munurinn er þá sá að það er kallað á smið um leið og verið er að útluta minni. Nú, þá kannski vaknar svo spurning, hvaðan kemur þetta minni sem að verið er að útluta þegar að kalla er á njú, þegar njúvirkin er notaður. Og það, í raunverulega eru tvö nöfn notuð fyrir þetta, í bókin nota nafni Freestore, meðan að kannski algengar er að heyra tala nafni Heap, eða Rúu. En þetta er minnisvæði sem er umlega frátæki fyrir svona kviklegar breytur. Það er að segja breytur sem að búnar eru til eða breytur sem að útluta er minni á keyslu tímanum. Þannig að nýjar kviklegar breytur fá minnisvæði sitt úr þessu frístór, þessari rúu og ef að þetta minnisvæði er allt saman notað þá mun einfallega koma upp villa þegar kallað er á njú. Hins vegar sem betur fer þá er hægt að endurnýta minnisvæði sem er ekki lengur þarf á að nota í forriti. Þannig að ef tiltengi breyta er sem hefur verið útlutum með njú er ekki lengur þarf á henni, þá er hægt að eyða henni og minnisvæðinu sem að breyta nota er hægt að skila tilbaka. Hvernig gerum við það? Já, sem sagt, þegar að kvikli breyta, þegar ekki lengur er þörf á kvikli breytu, þá er hægt að nota delete virkjan, operatorin, til þess að skila minni tilbaka. Þannig að við getum sagt delete p og gerum þá ráð fyrir að p sé bendir á eitthvað minnisvæði. Eftir að við segjum delete p, þá er gildi á p raunverulega óskilgreint. En minnisvæðið, sem að p-benti á eða minnisvæði sem að breyta nota sem að p-benti á er skila tilbaka í rúuna og þá er það hægt að nota það aftur til þess að útluta setna mér. Nú, í tengslu við þetta þá er til hugtaki dangling pointers sem að við getum skipt með eftirfarandi. Þegar við notum delete á pointer á benda breytu þá eyðum við kviklegu breytunni sem að bendarinn bendir á. Við erum að gera
það minnisvæði tilbúið til þess að verða útluta setna mér aftur. Ef að önnur bendabreyta bendi á sömu kviklugu breytuna, þá er sá bendir einni óskilgreindur. Og óskilgreindir bendar yfir höfuð eru kallaðir dangling pointers, eins konar lafandi bendar. Þeir benda þá raunverulega á eitthvað óskilgreint. Bendir sem að bendi á eitthvað minnisvæði á hrúgunni áður eftir að við erum búin að eyða honum með delete, þá er hann kallaður dangling, það er að segja að hann bendir á eitthvað óskilgreint. Og þá megum við alls ekki nota dereferencing á hann vegna þess að dereferencing muni þýðir að við höfum áhuga á því gildi sem er í minnisvæðinu sem að bendinu bendir á. En ef við erum búin að gera delete, þá bendir bendirinn á eitthvað óskilgreint. Þannig að við gætum verið að dereferensa á eitthvað allt annað minnisvæði þess vegna. Og það getur verið mjög hættulegt. Þannig að maður þarf að passa sig á því að dereferensa ekki bendi sem að búið er að keyra delete á. Nú, þetta var sem sagt, við vorum að fjallum það hvernig, hvaðan minnisvæði kemur sem að við notum í tengslu við benda. Við búum okkur til ný minnisvæði að þessari svo kallu hrúgu og bendirinn bendir þá á eitthvað minnisvæði á hrúgunni. En breytur sem er hins vegar skilgreindar í föllum eins og við höfum notað hinga til, þær eru búna til af C++ og þeim er eitt þegar að falli hættir keyslu. Og þessa breytur eru kallaðar automatic variables eða ordinary variables, einhvers konar svona venjulega breytur eða automatiskar breytur, vegna þessa að forritarinn þarf ekkit að hugsa að búa þær til eða eyða þeim. Það er bara gerist automatist í keyslu kóðanum sjálfum, sem að C++ þýðandinn býr til. En hins vegar þarf forritarinn sjálfur að sjá að búa til og eyða bendabreytum og notar einmitt til þess virkjana new og delete. Þannig að þetta er stór munur á automatiskum eða venjulegum breytum sem að við notum í föllum og höfum notað í föllum hinga til, hvort sem það er í mainfallinu eða í öðrum föllum sem við skrifum, og hins vegar bendabreytum sem við búum til sjálf með new og delete. Nú síðan er enn ein tegund af breytum sem við höfum eiginlega ekkert notað. Það eru víðvara breytur, global variables, sem eru skilgreindar fyrir utan öll föll, líka fyrir utan main. Við höfum raunverulega ekki notað eða séð neinn dæmi notkun á svona víðvarum breytum. Og það er almennt mælt með því að forrita ekki með því að nota global breytur, vegna þess að þær hafi í för með sér ákveðna hættu, villu hættu. Sko, víðvara breytur og global breytur eru nefnilega aðgengilegar öllum hlutum í forriti, það er að segja öllum föllum. Þannig að sérhvert fall gæti þessuna breytt gildi á global breytu og það er það sem er talið hættulegt. Getur verið erfitt að finna villur í forriti ef að mikil notkun er á víðvarum breytum. Nú, eitt sem að getur verið mjög þægilegt að gera sérstaklega í tengslum við benda er að nota það sem kallast type definitions eða tagskilgreiningar. Við getum gefið tagskilgreiningu nafn og nota það síðan til þess að skilgreina breytur. Til þess að gera þetta þá notum við líkilega sem heitir type def, sem er þá nota til þess að skilgreina ný tög, tagnöfn getum við sagt. Og málskipanin er þessi, við notum líkilorðið typedef, við
eftir því kemur eitthvað sem er einhver skilgreining sem er þekkt og síðan kemur þá nýtt tagnafn og þetta þessi skilgreining sem er þekkt getur raunverulega verið hvaða tag sem er. Skoðum dæmi hér. Við getum skilgreint tagnafnið int pointer hér á þennan hátt. Typedef int stjarna int pointer. Þarna erum við þá að, og ef við förum tilbaka, þá er fyrst kemur known type definition, eitthvað sem er þekkt og svo kemur nýja tagnafnið hér. Þannig að það sem er þekkt hér er int stjarna og nýja tagnafnið er int pointer. Þetta skilgreinir þá nýtt tag sem heitir int pointer sem er þá fyrir pointerbreytur, fyrir bendabreytur sem að innihalda þá benda á integerbreytur. Þannig að þegar við segjum seinna meir í forritinu int pointer p, þá er það sama að segja int stjarna p. Raunverulega má segja að ef við skiptum út þessu nafni int pointer fyrir það sem það stendur fyrir int stjarna, þá fáum við int stjarna p. Og það er ákveðin kostur við að nota svona tagsnöfn. Að það getur komið í veg fyrir í ákveðnum tilvikum villur í skilgreiningum. Munið þegar ef við skilgreinum margar breytur í einni setningu eins og hér int stjarna p1, p2, þá er eingöngu p1 hérna bendabreyta en p2 er bara venjuleg breyta. Hins vegar ef við gerum það með tagnafni, það sem við erum búin að skilgreina int pointer sé int stjarna, þá erum við vissum að p1 og p2 eru báðar bendabreytur. Þannig að þetta er eitt kostur við að nota svona tagnöfn. Annar kostur er sá að í parametralistum þá gæti þetta hérna verið læsilegri int pointer þar sem verið með reference pointer er kannski hérna auðveldar að skilja heldur en int stjarna ampersand pointer var. Þannig að þetta er þetta spurning sko læsileika.